Eh, TV dak ado namo, ado madak tu dapek siaran, mati lah lai ko. Dok buka-buka beranda, caliak-caliak mah, eh. Ko badak iyo rancak bana mah, kalau pakai ko batambah glowing muko awak mah. Entah pitih kada tu pambali badak ko tu. Da, Da Zul. Da. Ah, boleh kau. Mano upah manoka uda nan 2 ari patang ko? Den ka bali badak ah. Pitih tu untuak pambali parabo uda dek awak. Caliaklah dek uda, iyo rancak. Iyo, apo tu guno, eh, rancak bana badak tu, pida lai tarimo adiak aku ado, eh. Pida lai tarimo adiak aku ado, eh. Eh, pokoknyo den ndak mau tahu doh, Da. Den iyo jo ka mambali badak tu. Minggu bisuak den ka pai kondangan jo kawan-kawan den. Den iyo lo pengen glowing, pengen rancak. Yen caliaklah kini muko den ko, ah, lah kasek, lah buruak, malu den dek kawan-kawan den, Da. Iyo, kasek bana, tapi uda lai mancintai adiak aku ado, eh. Co panggang mondang lah muko adiak dak ka barubah sayang uda, sayang. Mano tu pitih tu, Da? Itu ka bali badak, ah. Eh, tahu inyo dak mangarati saketek alah, eh. Ambiaklah itu di bawah kulkas, uda datang patang. Yep, yep, bali badak, bali badak. Eh, lupo den, batele-tele uda ko mah. Jadi di rumah ko dak ado kulkas, no. Ah. Ah, apo lai? Uda ko batele-tele se, mano awak kulkas uda ko? Yo, kau lah, den sudah mangecek lah, pai. Di bawah TV, di bawah TV, pai lah ambiak, ken ambiak se sado, eh. Ulah bini dek abah lai. Tantu ado pitih dek dah. Lah ibo nyo jawab, dak dapek mamacik pitih dek. Awak sayang nyo sangko takuik. Udah diibo dek anak awak antah lah. Padahal di toko bangunan banyak lah bantuak-bantuak rumah. Tarutuang. Eh, banyak juo pitih den kiro mah. Iyo, ni kan jadi juo ibadah. Da, Da. Den ka pai mantransfer pitih mah, untuak bayia badak den tadi tu, ah. Iyo, pai dah. Pailah, pailah. Jan lupo beko tu, sudah mambuek samba, sasah kain nan saembe di balakang tu, ah. Ko sasah, Bos. Beko bini yo amuah barubah pangana deh. Rancak inyo kan, inyo ka mungkuat. Badak-badak tu lah ketek lah, mungkin agak rancak je, ketek kalua lah. Deh, kok diperhati-perhatian, amun tu badak dia lah rancak, apo lai babali badak, tapi dak gaya tu nak tambah glowing muko dia, ketek, dak malu dia dek kawan dia. Assalamualaikum. Eh, urang rumah, Pak Tabes ni. Eh, ko ka pai transfer TV deh, ah. Ujan lo ari lah, kito lo babadak-badak, taba-taba. Ka pai ka mano, Tek? Eh, ka pai ka ladang, ka pai manggali gondang. Itulah ujan lo ari. Ka pai ka mano kau, Wak, manggaduah-gaduah jo, jaleh lah baru laki, anak lah banyak lo. Eh, Tek, kuat lo ado, Tek. Ka pai transfer TV, Tek, ah, tadi lah ka pasa lo badak, buliah nak rancak jo muko ko, Tek, ah. Kan ado jo ka mambali-bali badak, Tek. Eh, rancak, eh, rancak. Den se namo deko bantuak den ndak badak-badak. Deh, Tek, iyo, anak gaek. Dah. Dah, Zul. Bawa aia putiah tu kamari, ah. Ko etek lah tibo, ah. Dak jo badoa nan aia. Eh, kau kok sadurako itu bana kau ka laki. Dak elok model itu bana doh. Kok iyo buruak bana laki kau, patuik jo kau raguai agak saketek. Yo, dak elok model itu ka laki, jo raguai jo lah saketek. Lai punyo kaka kau? Lai, Tek. Tu lai kau caliak, siapo namo kapalo kaluarga di sinan? Lai, namo laki den, Tek, Zulkirman. Itu lai tantu dek kau. Saharusnyo inyo nan mamarintah kau, dak kau lo nan magiah parintah ka inyo doh. Masuak api gadang kau di akhirat isuak, narako tantangannyo dek kau. Dak picayolah kau ka den. Dak barakaik iduik kau durako ka laki doh. Apo nan kau karajoan indak baguno jadinyo. Laki tu dak untuak disuruah-suruah doh. Laki tu kapalo kaluarga di rumah tangga. Co danga iko dek kau. Setiap wanita yang durhaka kepada suaminya, maka kepadanyalah laknat Allah, malaikat, dan semua manusia. Dan setiap wanita yang bermuka masam kepada suaminya, sesungguhnya itulah kemurkaan Allah. Lai jaleh dek kau tu. Nah, tu kok sakali-sakali kalian pai ka musajik danga-danga jo caramah ustaz tu, ha. Jaleh dek kalian, dak buliah durako ka laki, jan disuruah-suruah jo laki, cubo maragoi. Manghargai tu, ha, iman dek kau, pahalo dek kau. Kok indak, laki basuruah, basambah, manyasah, kaina awak laki nan manyasah. Cubo bapikia, kau bagai dak mangompor-ngompor se doh, kok pandai bagunjiang mangomporan urang. Nah, kau ka tibo lo bisuak balaki lo kau, ah, pandai lo kau bisuak. Tu nah, ha. Kok indak, manyuruah laki se nan pandai. Iyolah, salah den salamo ko, Tek. Eh, lah durako bana den ka laki den ko, Tek. Itu lai tantu dek kau. Mulai dari kini, ah, cubolah, haragoi laki lai. Awak rancak, anak ketek-ketek baru. Salah den salamo ko, Tek. Ayo, mulai dari kini, cubolah kau haragoi laki kau lai. Iyolah, durako gadang den, Tek. Itulah den kecek kau. Tapi lai kau danga. Nah, mulai bisuak tibo lo lah pai kau ka musajik danga-danga ceramah. Den ka dapek jo jaminan surga dek den, Tek. Iko baranti den jak dulu. Kok lai batobat kau lai. Cubo kau danga, kadang laki kau dak takuik ka ilang kau nyo, dek ibo nyo jo anak e ketek-ketek baru. Jan sok pede lo kau dek rancak kau kecek kau. Banyak nan co kau dapek dek inyo. Inyo laki-laki, bisa se nyo maninggaan kau jo anak kau, kau ka mangapo lai? Iyolah, Tek, berarti kok kato den ubah parangai den, Tek. Ah, iyo, betul kok dapek. Makasih yo, Tek, nasihat Etek ko, dek, baguno, dek, Tek. Kok nyo tinggaan kau dek laki kau, gilo lo kau, bagolek-golek lo kau. Jan rancak awak se nan ditemuan. Ah, beko kok lah pai kami, ah, minta maaf kau ka laki kau. Jan nampak dek kami se kau model ko. Ah, iyo kau pikia-pikian bana lah, inok-inokan manuang bana. Kok salah den mangecek, campak se, ambiak se. Ah, kok nan bana ambiak se lah dek kau. Batua ujan lai lah tajuah, den ka pai ka ladang ni, ah. Tapi yo, Tek, nasihat Etek. Batua jo kecek Etek den tadi. Mulai dari ari kini, dak ka den ulang-ulang lai doh. Tobat, tobat.